river-ba donga. Iaba an·ching baksa re·baenga. Nama. SK YouTuber donga. Hospital-o chinga napgen. Apollo Clinic Hospital ning·o chinga da·o. Na·simangna mesokatengamo. Undakpile patient bang·a. Da·o chingaba ong·kujaenga. Sengna nangkuenga dongo. Pile patient bang·a. Patient bang·a, niko dakpile matchotanenga da·sile iano batachim ripengrang. Da·ode anchia komia. City Center Shopping Mall-o chinga napahamo, ina. Na·simangna da·o chinga mesokgen. Iangkomo. City Center Shopping Mall. Nibo ia silo bang·baenga. Da·o chinga ua ka·maona iangna chingaha. Ogona iangnokmo. Rona ratengaha. Ia chide uan cha·anirang palgipa. Cha·ani ba·ra chola dokan. Dike aram ka·tokamo. Dike aram ka·narangba man·a. Ba, paisa on·na aro. Chini ka·ma ian. Ka·maoni dike Dubai-ni, Dubai-ni. Ramrangka. O, chinga iachi ong·gonang nang·nihamo. Na, gadang sakbona. Ong·gonang nokma. Chinga ia gita ong·baha. Kosakoni. Iade floor, ha? Floor-osa chinga da·o. Aratpilahamo kosakchi ronaba. Aratpilaha. Kosakchi ronaba. Nasa chinga ong·baijok. Ore chinga ia ka·ma osaha. Ka·ma obola pre namen ga·suasa. Le. Ga·sua. Au, chibak chabak chingde. Uisang ong·katnanggenba. Chibak bangbang. Bangbang chingro amba chingesaba. Me·chikrangni bag sila iano palenga. Walpilaha, 10 baji ong·pilaha, da·osa mi cha·enga chingde ripengrang ne. Da·oba da·sio iang mitingo chinga ia da·on cha·anga, da·oba inon cha·aipilaia. Ha? Oh, cha ringangasane ripengrang. Oh, sorok nasachi cha ringskaa. Da·ode i·bapileming, ia sorok nasachi mi cha·skainaha. Ia dalko ringna ne. Noktang ga·su arak aine. Noktang ga·suba gitrak aina dal·e chede. Wah, noktang ga·suba nigrengchina mapsan nangjok. Be·en songjokode noktang ga·su smaina biara. Nokko be·en song·aode. Gitrak aina dal·e chede. Sakantikon mitela. Angni ia vlog-ko nisoenganina mo. Mitela, bye bye.